Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bia mas nos ta ei kontentu di por kompartí ku bosan un anochi mas, un ora mas. Nos a habri anochi, sera atardi, habri anochi den boso kompania. Awe, dia importante, Dia Internashonal di Mucha. Anto nos tin un tema einan di kual nos a bin ta kombersá hopi. Aunke e tema djawe. Nos ta bai papia riba otro tópiko, no ménos importante den un komunidat kresiente manera Kòrsou, pero ta importante pa nos para ketu ratu riba Dia Internashonal di Derecho di Mucha, Dia Internashonal di Mucha. Dikon? Pasobra nos ta tende tur hende polítiko, tin hende ku ta pone nan mes título defensor di mucha, defensor di derecho di mucha, protektor, entidatnan ku ta ser kreá yen di fundashon ku supuestamente mester sali na vanguardia di derecho di mucha, pero lamentablemente loke nos ta mira ku ta keda kristalisá ta masha tiki. En bèrdat, gobièrnu tin un responsabilidat fundamental pa ku nos hubentut, a traves di su di su maneho, ya sea via di diferente fundashon, pero hopi biaha e kompromiso di un gobièrnu, e kompromiso di un mandatario ta pa e kosnan keda ehekutá. I lamentablemente tin diferente pida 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 kabuya ku ta lòs ku nos tin ku konopá nan pa asina nos por tin en bèrdat e orguyo di por bisa nos pais ta traha pa bienestar di mucha. Nos pais, no nesesariamente nos gobièrnu. I lamentablemente esei ta algu ku ta laga hopi di deseá den diferente aspekto. Awe tur hende ta kòrda tin poko dia pasá ku nos a papia riba ombudsman, nos a kombersá inkluso den algun programa ku nos ombudsman i semper a ser bisá ku tin mester di un ombudsman pa mucha. Ami no sa te na unda e kobertura di e papel di un ombudsman general tambe ta abarká e parti di mucha. Pero tanten e no yega mi ta kere ku nos tin un ombudsman ku por kumpli tambe e funshon ei. Mi no sa si Hurídicamente esei ta factibel, pero mi no ta mira e pakico no. Sin embargo, ta awe tur hende ta corda cu falta un ombudsman pa mucha. Shonan, e cos ei ta basta tempo nos tin ta papia, pero niun hende ta traha pa yega na e trayecto, na final di e trayecto. Pasobra ta algo cu mester cana. Nos tin un sistema, shonan, cu mi ta kere cu mester cuminsa combati, cu mester cuminsa, no combati, mi no ta kere cu esei ta e palabra corecto, cu mester mester cuminsa cambia e switch en cuanto e manera con nos ta atende cu e sistema tradicional y agilisa e procesonan. No por ta asina cu Corsou ta e unico luga cu e cosnan ta cana asina slow. Nos tabata papia den e programa di ayera cu tin poco ley cu mester actualisa. Pero ki dia e cos ta keda cla? Esey ta e problema. Mirando diferente noticia awe, por ehempel, otro cos cu mi kier a menciona, un bes aki nos ta bay introduci nos invitado djawe, pero mi kier a papia riba un topico cu mi a mira cu tin di haber cu cambio climatico, cambio di clima. Un parlamentario, señor Calmes, cu cual mi a yega di conversa personalmente, pero nunca mi no ta tin e oportunidad di conversa cune, Mi ta bai wak e manera kon nos por traha un entrevista kuné. Pero e ta bisa ku e ta di shòk ora ku el a bini bèk for di e seminario na Surnam tokante di kambio di klima pa e kantidat di riesgonan ku Kòrsou tin. Pero shònan, e ta un kos ku nos tin ta papia di dje masha tempu. Anto mi ta keda straño, ku tur rèspèt pa señor Calmes, por ta, pero parlamento, mi no ta papiando di un persona, mi ta papiando di nos parlamento. Paso su bon su malo nan ta papia kiko ku sta di señor Schotte pero basta kos señor Schotte a papia den pasado riba e e topiko aki pero nos no ta worry anto mi ta bisa no ta un persona mester haña e bandera anto dor ku tal persona ta papia di dje ami no ta papia di dje tin un kos ku yama internet su nan einan en bes di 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 dedica tempo pa e kos social tin hopi Kos ku nos por buta nos mes schedule, nos mes huiswerk pa nos atendé e problemanan di un pais. Anto ei riba tin hopi informashon riba kambio klimátiko, pero ki ta pasa? Nos no ta wòri. Dikon nos mester a warda un invitashon di Surnam? Dikon un komishon di nos parlamento no por organisá un reunion, un seminario, un interkambio ku tur e ABC? Laga nos tene e ABC. Nos islanan aki, si bo ke invitá Repúblika Dominikana, Haiti, tur esnan ku ta den besindario aki i ban papia di kambio klimátiko, kiko ta e realidat? Ora ku tin kualke situashon di emergensia den algun lugá besino, bisiña, nos ta, tur hende ta spanta pa tsunami. Ami a bisa diferente bia, ki dia nos lo pone un konferensia riba tsunami, kiko ta e riesgo ku nos tin. Pero pa pueblo sa, mas bunita ku outoridatnan ta biaha e seminario, pero laga nos pueblo, m'a bisa tambe poko dia pasá, na Puerto Rico, por ehèmpel, bo ta kana, tur kaya ta identifiká unda ta via di evakuashon di tsunami. M'a bisa un hende poko dia pasá, pero, ah sí, pero bo sa no, Puerto Rico ta un lugá, nan tin sen, shon, aki nan no, no tin kuenta sen, si bo ke preservá bida di bo habitantenan, paso dia ku un tsunami bini, no, bon bo par'é, kisas e por bisa bo, tsunami tin e oportunidat di nan por mèldu bo ku kos ta na kaminda, meskos ku un orkan, diferente na un teremoto. Pero no ta tur biaha bo tin tempu sufisiente pa prepará. Anto ki ora bo ta bai kuminsá pega bòrchi? Dia ku e kos bini? Anto esei yama planifikashon. Mi ta pone gou un ehèmpel. Anto ora ku e kos susedé, e ora ei nos a kuminsá kore kabei gai. Pa muestra un boton, refineria. Nos a atendé ku e refineria ku 2019 e kos ta bai vense. Mas ku 10 aña nos a papiando di 2019. Ata 2019 a yega, nada no ta kla. Anto lamentablemente, mi ta papiando di Kòrsou, mi ta papiando di partido, mi ta papiando di persona, mi ta papiando di nos tur. Pero esei ta un tema ku nos a toka den nos programa di Mainta Promé hopi biaha. Nada no a tuma lugá. Pero, lamentablemente, shonnan, esei ta e kosnan ku nos tin. Djis un komentario den nos sekshon di introdukshon editorial pa nos papia di kosnan ku ta preokupá nos. Awe tambe den korant a sali ku tin uso di drone pa hinka kos den prizòn. Ku djasabra ta tin 5 drone ta bula riba prizòn. Awo kon nobo ta? Ta djasabra so el a bula. Anto, m'a tende hopi biaha, hende komentá ku e kos ta susediendo. Awo, ki dia nos a bai tuma akshon? Awo nan bisa nan ta bai baha pistol ke asina. Shonnan ta kosnan ku nos mester no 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 mester bira futuro, no mester pone un bala di kristal, no, simplemente tuma akshon. Shonnan, papiando di esei, awe nos invitado ta bai kombersá ku nos tokante di tur loke nos ta papiando aki. Ta p'esei m'a inisiá den un komentario editorial ku ta involukrá na nos tur. Nos tur tin di haber ku e problemanan aki. No ta solamente tarea di gobièrnu. Anto nos tur tin ku duna un man, tin ku duna un kontribushon. Anto tin un kos ku lamentablemente tin nos man na kabes. Esei ta gobièrnu, esei ta parlamento, esei ta pasobra ora ku nos a bai drumi anochi solamente esnan ku tin bewaking na kas por drumi un tiki mas trankil. Pasobra hopi biaha te hasta bo tin enemigo na kas mes i bo no sa. Anto awe nos a bai papia di siguridat. Nos a mira resientemente ku ta tin un konferensia di siguridat i nos a haña interesante pa nos papia un tiki kon nos komo komunidat por duna un man, kon nos komunidat por duna un aporte pa outoprotekshon, pa protehá nos mes den nos kas, nos famia, nos propiedatnan i nos bisiña, komo bisiña nos bario, komo bario nos isla. Pasobra nos tur shonnan mester kuminsá pensa huntu i biba huntu. Anto ta p'esei awe nos invitado ta un persona ku tin hopi eksperensia riba e tereno di seguridat i espesialmente awendia e ta traha komo aparte di su profeshon e ta duna training riba seguridat. Ami ta yam'el un espesialista riba tereno di seguridat. Nos a bai kombersá awe ku nos amigo señor Clarson Gomez. Señor Gomez, aparte di su aktividatnan normal, e ta dirigí Zemok Security Training i pa nos ta un gran plaser di por konta kuné pa nos papia un tiki riba seguridat, pasobra nos a mira ku te hasta Zwarte Piet awor ta tira atrako. Señor Gomez, bon nochi. Señor Gruber, danki, ta un plaser. Un plaser. Un felis anochi pa bo ku bo e televidentenan i ta un plaser pa mi ta den bo programa tan mira pa nos por papia un tiki riba e tema di protekshon i seguridat. Korekto. Atrobe, manera nos a bisa despues di nos introdukshon editorial, nos tin un preokupashon grandi pasobra kada dia no solamente e kasonan di kriminalidat ta bira mas i mas, pero nan ta bira mas kompleho i konsekuentemente mas difísil pa solushoná. Awo, mi ta sali for e punto di vista ku kriminalidat, den e kaso aki loke ta regardá pueblo, nos kas, ta mesun kos ku salú, ku medisina. Nos tin ku kana su dilanti, nos tin ku atendé e kos aki ku prevenshon. Awor mi a ripará ku bosan a selebrá resientemente un mini konferensia riba siguridat etsetera etsetera, loke ta duna nos impreshon ku hende a kuminsá move riba e tereno i sin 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 ku nesesariamente ta dependé di un di un inisiativa ofisial. Konta nos un tiki di esei. Korekto. Eigenlijk e mini konferensia ku tabata tin ta en konekshon ku e, laga nos pone dos agentenan di protekshon i seguridat ku e aña aki a pèrdè nan bida. Korekto. Anto ke nos ke ilustrá ku eigenlijk e trabou di agente di protekshon i seguridat e ta direi ta wòrdu na Kòrsou komo un dje trabounan di mas peligroso ku tin. Resientemente, awor aki, inkluso na Merka, mi ta mira ku tin mes un desaroyo ku tin mas agente di protekshon di seguridat ta muri ku polis ta muri. Anto esei ta un tiki alarmante pasobra tur hende ta sali nan kas bai laborá pa nan tin un trabou pa trese sèn kas, anto bo ta bai bai kumpli ku bo trabou anto pèrdè bo bida òf ba keda mankaron bo no por kumpli mas ku bo trabou. Anto a base di esei ta tin e mini konferensia ei kaminda eigenlijk tambe nos ta bai mustra ku tende tin leinan den nos kódigo sivil ku ta pone ku e doño di trabou tin e responsabilidat pa ku e trahadó òf nan mi no usa e palabra doño di trabou e dunadó di trabou. Korekto. E tin un responsabilidat pa ku su trahadó pa por tin espasio, ambiente di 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 trabou kaminda e ta duna instrumentonan, material pa e trahadó por traha na un manera tòg sigur pero tambe e trahadó mester ta protehá di no solamente digamos kosnan klimatológiko pero tambe e parti di protekshon propio si den kaso ku ey un atrako tuma lugá òf kalke kalamidat tuma lugá e trahadó mester ta protehá i sintié sigur den su ambiente di trabou. Anto esei hopi bia ta un problema na Kòrsou debí ku tin hopi kompania di protekshon ku ta brinda e servisio pero tòg no ta kumpli ku sierto rekisitonan Pa su personal. pa ku su personal, korekto. Awor, señor Gomez, atrobe nos ta purba semper di ilustrá pasobra kere mi e kos aki ta algo ku mi sa ku e programa aki tin su esensia riba masha hopi komentario, masha hopi petishon ku mi a haña ku tin di haber ku e aspekto di seguridat. I ami komo siudadano di e komunidat aki tambe ta drumi preokupá. Mi a bisa ku kombersando ku un dòkter den pasado den nos programa di salú a sali afó ku awendia tin un patronchi di strès hopi mas haltu, un komportashon di nos di nos komunidat kaminda tin mas kasonan di strès ku ántes. Anto mi a puntra e dòkter dikon. E ta bisa pasobra hende ta dumi ta drumi ménos, hende ta drumi ku ménos kalidat di soño, ku mester tin un patronchi di komportashon di e soño kaminda e bo bo mester yega na un na un estado profundo loke yama loke nan ta yama deep di soño pa bo por sosegá, pa bo por sosegá bo mente i bo kurpa. Ki ta pasa? Ku si bo ta tende bo kachó ta blaf, kualke ruido ku bo ta sinti, bo ta lanta for e soño, anto dje djeinan sea ku bo lanta tira un bista òf no, bo bo ta keda preokupá, bo no ta drumi ku e mesun trankilidat, si akaso bo ta tin e trankilidat promé, spesialmente dependiendo unda bo ta biba. Pero, ki ta pasa? Ku ora ku bo ta lanta, bo ta interumpí e proseso di soño i bo tin ku kuminsá di nobo. Ke men si bo tabata yegando na e punto di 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 dip kaminda bo mester yega pa e kurpa i mente kuminsá su proseso di reparashon i sosiego, e ora ei bo ta kuminsá trobe di sero bai otro bes. Si kachó ta bolbe landa, bo ta bolbe landa, anto bo ta bolbe kuminsá. Asina e kos ta funshoná. Anto lamentablemente Ora ku bo ta lanta mainta, bo no a sosegá bo mente, bo no ta rindi na trabou, bo no ta funshoná manera mester ta. I si e situashon aki ta konstant, bo ta bai finalisá den un situashon di strès, pasobra bo no ta kumpliendo ku loke kurpo i mente ta eksigí di oranan di drumi, oranan di soño ku no ta rekuperabel mas. Si bo no a drumi, bo no a drumi. Anto esei tin di haber hopi Ku e estado di inseguridat ku nos ta biba, nos ta tene, ayer, anteayer, mi a mira den koran tambe, un persona ku hansgun, ku arma, ku tur kos, ku maskarada bistí, ke men, kiko tabata e intenshon? Na suerte pit ta kana ku arma ke kuné. Anto, hopi hende ora bo ta lesa e korant ei, Bo ta bira mas i mas nervioso. Anto atrobe nos a mira ku tin kontrolnan ku polis ta hasiendo su máksimo esfuerso, pero mi no sa si realmente nos komo pais ta afrontando e situashon aki manera mester ta. Señor Gomez, awo, por ehèmpel, m'a mira un oumento drástiko di nòmbernan riba outo i riba unifòrm di kompanianan di siguridat. Korekto. Tin kompanianan ku ta pone camara cu ta instala alarma ke eseinan y tin bia nan ta nan ta yamele tambe Kiko Security pero tin companianan cu tiki tiki nan ta cuminsa pone hende pa vigila hende cu tur ora den bo experiencia como profesional den e ramo aki e companianan tin e conocimento con nan mester actua pasobra mi ta sinti cu un persona por ta tambe te hasta Kon ta bisa estafá. Tiradó i pará. Laga nos Tiradó i yam'é pará. tiradó i pará Tiradó i nan. pará. Korekto. Pasobra si bo ta kobra mi un sen, djis pa pone un hende ku un ko pretu ku ta bisa Korekto. security patras. Pero ora ku tin un kohe hòmber ta sali na kareda sin sa kiko e tin ku hasi, ni sikiera ni un radio e tin, ni un telefòn, si, anto e ta un estafa. Pero tin hende Juist. ku ta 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 kai, no, nan nan ta nan ta nan ta kai. Juist. E palabra mas adekuá di esaki ta tiradónan di pará. Tiradónan di pará. Korekto. Pasobra na 2014 mi a hasi un un sondeo kuantu kompania di security tin na Kòrsou. Mi a bai wak na Kamer van Koophandel. Mi ta papia 2014 nos tabata papia di 178 kompania. Mi ta kere awor ku nos ta 2018. Mi ta mira algun kompania nobo ta lanta bini, mi ta kere nos lo mester yega doshen kompania di security na Kòrsou. Awor ta bin e pregunta, kuantu di nan realmente ta kumpli ku e eksigensia di un kompania di security mester tin? Ban kuminsá ku e direktor, kiko e sa por ehèmpel di leinan di labor? Pasobra tin kaso, tin masha hopi kaso mes kaminda ta gewoon kue un hende bis'é ta un uniforme kinan, a ta un flashlight, Awe tin ora ni flashlight. Korekto. Mi a yega yama un kaso ku un hende ta wak un lugar di parker di un outo, na ora ta den outo, ata awo e security ta bin ku su telefon ku flashlight pa bin wak kiko ta sosode. Paso un ta duna nan flashlight, un ta duna nan un portofon ku si algu pasa pa nan yama. Ora nan bisa tende si tin algu, bo telefon, en tin sèn riba su telefon p'e yama. Te men ta un Bo ta exponé e trahador pa ku risiko, pero bo ta bisa tende ponende ki wak wak bo lugá. Si nos mira dor ku bo tin, laga nos pone atrobe, tin kompanianan serio ku ta traha, ku ta tene kuenta ku tur e ka e e e e eksigensianan ku mester tin, tantu pa ku lei, nan ta paga nan AOV, nan ta paga SVB, nan ta paga tur e e e lokual nan ta paga, e sosiale lasternan. Pero einan bo tin kompetensia inhustu di kompanianan ku ta kue ken ku ta ku no ta sertifiká pa bai duna un servisio. I mene señor Gruber ta bisa hoy, algu ta sosodé e no sa ki ta pasa. Laga nos kue por ta un kos masha simpel. Por ta nos ta keda focus riba ladron, atrakadó òf kalgende ku ta bin kometé un destrukshon òf algu. Pero laga nos ban kue un kaso di un kalamidat. Si un kalamidat presentá, kiko hende ki tin di hasi? Kiko e sa di hasi? Si tin un kandela, tin un aparato di paga kandela ei den, e sa kon pa us'é? Korekto. Si un hende ta kai. Si un hende kai, bo tin di dun'é un promé ousilio. E lugá aki awor aki bisa, por ehèmpel, tin un un tsunami. Bo sa unda bo ta evakuá hendenan bai kuné, bo sa kon bo ta bai hasi tur e pidanan ei. Anto eseinan bo ta baña bo ku hopi kompania. Nan ta mira e training di e e security of no nan mi no papia tra security laga nos papia di tradó en general. Hopi kompania ta mira e saka sèn pa train un tradó nan ta mir'é komo gastu. Pero e kos ei no ta gastu ta un invershon e ta. Obama yega e bisa si bo ta kere ku training ta karu awel bai purba ku ignoransia. Pasobra ignoransia, falta di konosimentu, falta di étika, mi sa ku ta tin kompania di securitynan ku tabata tin un sierto pòst ku nan tabata gana plaka, pa motibu di ignoransia òf falta di saber di un, dos trahadó, bo a pèrdè henter e pòst ei ku e ora ei den un tiru shen hende a pèrdè trabou. Pasobra, digamos si un hende tin di kuida World Trade Center. Bo no ta dunando e servicio bon. Tin cierto cu ta pasa cu bo trahador. Djis pasobra bo no a duna nan e training necesario. Bo ta ña bo ki ora i nan ta bisa bo sa kiko, señor Gruber, mi mester bo servisio mas, mi ta buska otro kompania, pasobra tòg tin doshen kompania ifo nan. Sí, sí. Anto, na ingles nan tin un dicho ta bisa, you pay peanuts, you get monkey. Anto hopi bia no ke paga pa bo tin e kalidat di servisio i pa nos tur tambe keda mantené nos mes ku lei. Lastimamente, gobièrnu tin e tarea pa kontrolá ke kos aki ta tuma lugá, pero nos mira por ehèmpel inspekshon di labor, lastimamente nan tin tiki hende, nan tin hopi trabou ku nan no por bai kontrolá e tipo di kosnan asina. Di dos, nos no tin un lei, fe aña 2001 tabata tin un lei ku nan yama Landsverordening op Particuliere Beveiligingsbedrijven. Esei fe 2001 a mand'é parlamento pa nan bai atendé kuné, a manda preguntanan bèk pero te ainda e ta pará einan kaminda ku ora den e lei ei bo ta bai pone eksigensia di kompanianan di security kon nan mester ta, kon nan uniform mester ta, kon eigenlijk bo tin di bai sertifiká hendenan. Anto ku konsekuensia ku awor no tin eksigensia ku mi ta kohe un hende sertifiká. Tin kompania ku ta bisa serio ku ta bisa tende mi ke pa mi duna servisio na mi hendenan, anto e ora ei ora bo bai duna e servisio bo sa ku tende bo ta paga pa bo tin kalidat di hende. Otro kompania laga nos kohe resientemente por ehèmpel e dos kamindanan ku nan a tira securitynan. Ta surgi e pregunta ku tende e kaminda e hende tabata ta, ta tin un lugá ku e por a bai skonde? E ta tin portofon pa yama pidi yudansa? Esei tabata un pregunta ku mi kier a hasi. Por ta dado momento te asta e falta di konosementu di e bewaker, no solamente pa protehá e lugá, pero pa protehá su bida na promé lugá, pasobra si mi no ta safe, E lugar tampoco no por ta safe. O por ta falta di conocimento a pone niun di nos tabata tey. Pero laga nos pone pa nos no referi directamente e dos casonan cu nos no a mira kico a sucede. Pero por ehempel e falta di conocimento ta algo cu por pone na peliger bida dje bewakernan? Esey ta sigur sigur pasobra mi ta bin cue no solamente di e bewaker pero laga nos cue nos mes tambe den bida diario cu Si bo ta konsiente, laga nos papia di bo situashon, di bo ambiente, dor di sa ku tende, mi ta mira un kos straño nan. Pero mi ta mira un kos straño, hala atras, tuma otro akshon pa asina bo evitá ku kos ta pasa. Den kaso aki nan atrobe nos no sa presis kiko a pasa, pero posibilidat ta ku atrobe por ta no ta tin e material, no ta tin un lugá pa skonde. Por ta no tabata alerta, no a balotá e situashon bon. Dus hopi kos por un ròl einan, kaminda ku tòg nos por a evitá ku, ey, a lo ménos hala atras, opservá, yama pidi refuerso, duna informashon. Wèl, esei ta parti di loke nos trahadónan di security ta pasa tur dia den ehersisio di nan labor. Tin biaha mi ta kòrda ku ta tin un meneer ku a sali den e rednan sosial ku un persona a skibi ku ta lamentabel ku un persona ku bo ta ripará no solamente di edat avansá e físikamente ami ta konsiderá i e persona ku a skibi e doño di e artíkulo aki ku a pone riba Facebook tambe a pone ku e no tabata mustra un persona no solamente pa su edat pero pa su apariencia físiko ku e no ta den kondishon di traha komo bewaker. Korekto. Anto ku ya nan a yama e doño di e kompania abusador, en fin, en fin, en fin. Ami mes tabata mira e meneer diferente bia ku su uniform, ami tambe a ripará, pero mi di kisas e ta traha den un sentral of mi no sa unda e meneer tabata traha. Pero tristu ta ku awor mi ta mira e meneer kana den e mesun orario pero e bia aki sin uniform, loke kasi sigur el a pèrdè trabou. Bueno, esei ta parti di e loke nos trahadónan den seguridat ta biba. Nos tin ku kumpli ku permiso di nos invitado ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk, señor Gomez, mi ke pa nos enfoká un tiki mas e parti di nos siudadania, kon nan por hasi pa nan tambe partisipá den e proseso preventivo. Paso nos a bisa na inisio ku importante ta pa un komunidat por yuda, por duna un man. Paso tin biaha bo ta mèldu, bo ta yama polis, polis no ta bini, nan tin man yen ku mil i un kaso. Anyhow, mil i un kos. Anto hopi hende ta tumando e inisiativa di di kontratá kompanianan di seguridat pa bario òf krea nan mes sistemanan partikular. Mi ta kòrda na Venezuela nan tata un bario kompleto ku nan tata usa un fluit. Kada hende ta tin un fluit na kas. Ora ku bo tabata mira un kos straño bo tabata fluit ya e bisiña sa ku tin. Awendia nos tin WhatsApp. Mi ta papiando di hopi aña pasá loke kere desir ku mester usa e mesun prinsipio pero awendia nos tin WhatsApp, nos tin telefòn di tur tur sort di manera di komuniká. E akshon mester ta ei, e planifikashon di un di un komunidat kon nos por yuda. Pasobra e mitin kunes ta loke ta krea problema. Korekto. Bo ta mira un outo straño, mitin kunes. Pero bo ta mira hende ku no ta konosí den bo komunidat, mitin kunes. Pero ora ku e kos sosodé si, bo ta bai bisa bisiña dikon bo no dikon dikon bo no a bisa mi ku e outo ta t'ei. Anto e kosnan ei ta detayenan ku kisas ku un tiki di advis nos por mira. Mi tin un un ehèmpel kardinal ku mi a biba ku mi ta kere ku ta importante pa nos siña e pida ei ku tin bia e malechornan ta laga sierto sierto señuelo, sierto kosnan pa pa haña informashon di bo sin ku bo mensá. Nos a kumpli ku algun anunsio djes nos ta bin. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta tirando un bista awe riba e tema di siguridat. Siguridat pa loke ta nos komunidat, nos kas, nos famia, nos bienesnan ku tantu trabou ta kosta pa nos yega na nan. I den ratu ora bo, den un ratu i ora bo por perde tur kos, no solamente un kandela ta kaba ku tur kos, awendia malechornan ta bai ku tur kos di un kas. Anto nos tin ku tene kuenta ku tin manera pa nos prevení, tin mekanismo ku nos por usa pa prevení, pero nos tin ku tuma akshon. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto. Nos tin no solamente e miho markanan bou di e mesun dak, pero un relashon di amistad ku nos ta krea pa duna bo e mihó servisio. Nos ta den kontakto permanente ku tur nos klientenan i asina aki nos tin un rèkòrt di bo vehíkulo i nos tin un rèkòrt di tur e manera kon nos por yuda bo pa bo mantené bo outo den bon kondishon. Ademas nos ta realisá periódikamente no solamente auto show pero nos tin un kantidat di eventonan ku bo tin ku sigui. Nos tin nos retnan sosial tambe ku bo por sigui Ku atenshon i einan bo por haña. Ademas kòrda, aña ta yegando na su fin, tin un tradishon ku tin hende ta kambia outo na final di aña. Awèl, si a yega e momento ku bo mester kambia bo outo, no tuma niun desishon promé ku bo bishitá e showroom di Auto City den kurason di Saliña. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Nos ta papiando di planifikashon, di prevenshon. Wèl, un dje kosnan ku bo tin ku hasi ta hustamente Planifica tur e cosnan di bo plan di bida, pero no solamente e fiesta, no solamente recibimento, no solamente casamento, no solamente vakantie, e parti di e momento final tambe mester ta den pasobra ta algo cu e no sa faya. Por ta ta yega un tiki mas trempan, un tiki mas lat, pero lamentablemente tin biaha ta yega repentinamente, ta yega di repente sin cu bo a verwacht. Anto no ta bon pa bo bay for dje mundo aki laga bo famia cu yen di dolor y cabes, Of si ta un miembro di nos entorno familiar ta fayesé, nos ta kore kabei gai pasobra nos no sa kiko nos tin ku hasi den un momento doloroso. Ta p'esei, Agencia Funeraria El Señorial tin un ekipo kompetente i ademas mas ku 30 aña di servisio ku profesionalismo i respet. Agencia Funeraria El Señorial. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Sambil a hinka den otro un itinerario di aktividatnan, un programa di aktividatnan pa luna di diciember, e luna e luna mas bunita di aña. Pero ya for di november aki ya nan a kuminsá. Ke men nos tin kos, Santa Claus a ta ta e dia mas bunita pa e muchanan, pero tin mil i un kos, ensendido di lusnan di Pasku, tin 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 mil i un aktividat ku bo por bin disfrutá den famia, pasa un rato kontentu i disfrutá di tur e atrakshonnan i di tur e ofertanan i oportunidatnan ku kada un di nos pakusnan tin den Sambil. Shenan i nos ta dal un keiro aki den Sambil i ken nos ta topa nada mas i nada menos ku nos bon amigo Luis, su general manager pa nos kombersá di un dje tantísimo kosnan ku Sambil a prepará pa e aña aki. No ta solamente dekor, no ta solamente ambiente, pero ta ta tambe kosnan aserka ku bosan por gana Haciendo uso di tur e negoshinan, di tur e pacusnan, di tur e restaurantnan, di tur e negoshinan en general cu tin den Sambil. Don Luis, bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos den nos programa awe. Bon nochi Corsou, bon nochi Herman, danki pa oportunidad atrobe. De berdad nos ta nos ta alegre, nos nos ta yega otro temporada di di Christmas Akinan den Kòrsou i nos ta prepará hopi kos, hopi kos agradable pa nos públiko. Awe nos ta bai papia tokante di un promoshon espesial di un aliansa ku nos ta hasi ku Copa Airlines pa duna un oportunidat, un biahe pa Panama. Bo bin akinan, bo pasa bon en Sambil, bo ban, bo, kon ta bisa, ban chill den Sambil. Ban chill den Sambil. Tur hende ku bin chill den Sambil, bo bai Panama, bai chill na Panama tambe. Asina, asina, si, korekto. Bo a bo a hasi kompra akinan i ku 35 florin bo ta buska bo bond pone akinan i tin e oportunidat for di dia ocho di november te dia 30 di november pa gana dos boletos pa Panama pa pasa un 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 biahe tremendo i disfruta de la mano de e hente di Copa Airlines. Korekto. Mi kier a puntra bo Luis, ke men e mesun resibo, e mesun invoice ku bo ta haña den kada negoshi, bo ta hink'el aki den? Ke men bo tin ku yena algu aserka òf? Sí, bo mester koloká bo bo nòmber, bo number di telefon tambe, e adres, ok, pa nos ID tambe, nomber di ID. ID tambe, sí, korekto, pa nos por tuma bon kontakto. E e e bond ku ku no ta kumpli Ku e kuater cosa ku mi ta bis'é, no, no por, No por partisipá. Ok. Shonnan, kòrda bon, nòmber, adrès, number di telefòn i bo ID number ta masha importante pa bo ta den, pa no tin problema mañan. Sí, pero adrès, m'a m'a lubidá. No, no. Kuater kos, si bo no ta kòrda, puntra, pasobra ta kuater detaye ku e bon mester tin ariba skibí pa bo san por ta den wega pa dos ticket pa Panamá. Esei ta a partir di 35 florin bai ariba. Un hende ku ta kompra 35. Sí, korekto. Apart mínima, e kompra mínimo ta 35 florin. Si ta kumpra 32,50 ho. Pa te kompra un kos adishonal ta pone un un nit i ta pone den akinan. Ok. Si bo ta kumpra 32,50 bo ta bai panaderia aki bo kumpra algu di 2,50 pone aseka pa bo por kompletá pasobra si no e no ta den wega. Ke men e ta e ta. Sí, korekto. Asina mes, asina mes. Ok. Wèsnan, esaki ta algo di e tantísimo kosnan ku nos tin kada dia aki den Sambil, kosnan great pa henter famia i kiko mas dushi ku un biahe pa dos persona pa Panamá. Simplemente bo ta bin, bo ta chill den Sambil, bo ta disfrutá di tur e kosnan dushi ku Sambil a organisá i ademas di esei bo tin e oportunidat di biaha pa Panamá di de la mano de Copa, manera nos amigo Luis a bisa, pero de la mano de Sambil tambe, paso den Sambil ta e kos kada dia pa bo chill den Sambil. Nos ta conversando cu nos invitado djawe, señor Clarkson Gomez. Señor Gomez ta especialista riba terreno di seguridad, instructor, trainer riba e area di seguridad, locual nos a haya masha hopi pregunta, masha hopi situacionnan cu cu ta bon pa bo sa. Anto entre otro, e meta di e programa aki ta insentivá e habitantenan di kada bario, di kada komunidat, pa bo mes krea bo propio plan. Si bo mester di advis, buska yudansa. Mi ta kere ku te hasta polis mes por yuda bo orientá. Pero importante ta òf tin empresanan tambe, manera si mi ta suponé ku esun di señor Gomez tambe, entre otro. Pero e idea ta, shonnan, ku nos ta hañando mas i mas kasonan kada bia di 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 kriminalidat. I nos semper ta pone tur kos den man di minister di hustisia, minister no ta sirbi, minister tal, gobierno no ta sirbi, gobierno kual, shonnan dado Dios dijo ayúdate que yo te ayudaré, ke men abo tin ku duna bo paso tambe i mi ta sigur ku una bes ku bo tin e e e e inisiativa di kuminsá ku algo bo ta haña yudansa sigur. Awor señor Gomez nos a bisa promé ke break komersial ku por ehèmpel un dia a sosodé di un kaso di un di un un muestra ku tabata na porta di un kas, e kasualmente e kas tabata bashí. I ora ku mi ta mameldo e doño di kas, mi a bis'el ku tin un pida outo na porta di su kas. E di ku mi, Danki Dios, mi a bis'el, pasobra hopi bia ta señalnan ku e malechornan ta laga, anto si nan ta pone un kos seka di bo kas, normalmente si e kas ta bashí anto, pasobra normalmente bo ta raimòp bente ku afó si bo ta na kas, pero komokiera ku bo no ta ei, Nan ta mira ku e kos tin tres dia einan, anto nan ta konfirmá ku e kas ta bashí. Ami ta sa esei. Ta un kos nobo mas siña. E ta bèrdat? Sí, pasobra nos tin di kòrda ku e ladronnan òf e kriminal e tambe tin ta hasi su rekonosimientu. E ta wak pasobra tur kriminal eigentlik nan tin un siklo ku nan ta kana promé ku nan bai hòrta òf kometé un krimen. E ta kuminsá kaba ku e ta bai e ta selektá su blanko. E ta kore den bario, e ta wak epa, e kas aki tin kachó, e kas aki tin kámara, e kas aki tin hèkwerk, e kas aki tin movishon di bisiña. Hey, e kas aki, e ta serka dje un mondi, no tin hende, bisiña ta leu, e tin hèkwerk, e tin kachó, ke men e ta kuminsá selektá. Kua ta mas fásil? Kua ta mas fásil? Ora e kaba e selektá su blanku, E ta bai, e ta kuminsá plania kon tende ki abo ta bini, ki abo ta hasi, abo ta pari nan, abo ta stür outo, abo ta kue tal kos. Nan kuminsá plania. Despues dje planiamentu ta bai pa bai selektá e, digamos, rutanan di huida. Pasobra ku ora bon, ora bo bini, di unda mi por yega mas fásil, pero si polis bin òf si nan gara mi, unda mi ta hui bai. Asina bo ta keda den e siklo. Despues bo ta yega na e momentu ku tende awor nos ta bai ehekutá e. e crimen. Ke ora bo drenta e cas, con bo ta drenta, ki bo ta haci. Stadisticamente ta proba cu un, laga nos pone un crimen den un lugar no ta dura mas cu ocho minuut. Den ocho minuut nan por yega pasa masha lie mes, haci locual nan tin di haci of menos mes, cu e nan cos sali bay. Anto ta probá tambe si dura por ehèmpel mas ku kuater minüt pa nan kibra drenta di un lugá, nan ta deshasí di e dia. Pasobra eigenlik e asuntu di protekshon no ta eksistí shen por shento protekshon, pero kiko ta bo ta tarda e proseso. Si tanten mi tin di bati pa mi kibra e porta òf e bentana pa mi drenta, spera ku bisiña por wak, spera hende por tende, anto ku nan por yama Of sali reakshoná ku e ora i hende ta deshasí dje dia. Pero 100% no ta eksistí, pasobra mes komo bo ta yèkwerk mi ta bini ku un pikòp, mara kabuya nan ke bai kuné. Dus tur kos ta bai pa bo dependé pa bo kon ta bisa hasi e proseso mas largu. Tambe semper tin e parti tambe kaminda bo ta bai detektá kon lié mi por detektá ku tende tin un hende ta bin. Si bo tin e sensornan di kurá ku hende ta bula den, ki ora bo ta detektá? Pero na Kòrsou nos tin un problema hopi grandi, mi mes ta eksperensiá esei tur dia, ku bo tin e alarmanan ku ta zona falsu. Te mende si bo tin alarma ta keda zona falsu tur dia, e alarma ta pèrdè kredibilidat. Korekto. Anto esei, menes koke dòkter a splika, bo tin ku eigentlik anochi lugánan alarma ta zona, bo ta kibra soño dje hende. Te stress e bochincha alarma ta keda zona pasobra atrobe nos no tin un exigencia of ley con e alarma mester ta, cuanto e mester zona, con duro e mester zona. Pasobra eigenlijk bo seguridad, bo proteccion ta abo su responsabilidad. Bo ta bisa tende bo tin di pone esei na un compania cu ta monitor alarma of bo ta pone riba bo telefon, bo ta wak bo ta haci of bo ta deal cu bisiña. Pero kuenti e alarmi ta zona lanta hinter un bario. Anto bo tin di tende ku ora bo na Kòrsou no si e mentalidat di ta kuchó a kòrta mi, bus a bai laga mi, nun konta mi. Ta bisa bo si ta bestia pasa, ta bientu, ta palu. Bo sa ku mi a yega i tende ku mas ku un okashon un alarma, ah no no ta e alarma di riba un kasa riba ta semper e ta sona. Anto ya dia ku el a sona bèrdat pasobra nan a kibra bo no ta wòri kuné. Nun hende no ta wòri pasobra el a pèrdè kredibilidat. Anto e bochinchanan ei tambe ta yuda krea e stress ku eigenlijk nos ta biba pa bo tin e trankilidat pasobra unu sinta kachó por ta a grita. Te alarma ta zona, anto di mes awendia tambe bo tin e bròmernan ku nan ta kue versterk e zonido ku eigenlijk bo no ta bisa ta pakiko un zonido, un bròmer ta kore kilometer leu bo ta tende bai. Anto eseinan tambe ta yuda, por ta nèt e bròmer ei tambe ta pasa, e ta aktivá un alarma di un outo, e ta aktivá alarma di un lugá, ke men di ora e kos ta bira un kos pa loko, pasobra bia seguridat Kada ken ta sintié. Por ta mi ta bisa bo, Señor Gruber, kaminda bo ta biba, bo ta sinti bo sigur? Bo ta bisa sí. Abo ta bisa kaminda bo ta, bo ta sinti bo sigur? Bo ta bisa no. E ta algu relativo, meskos ku friu. Mi por bisa bo ke ta friu òf ke no ta friu. Seguridat ta mesun kos. Anto hopi bia e hende pa e sintié sigur, e ta bin hasi sierto ehersisionan pa ku bisa tende mi ta pone mas lus, mi ta pone un porta fuerte, mi por pone hèkwerk, mi ta pone alarma. Dus kon bo ta bai hasié pa bo? Pero e kos di mas importante pa bo sinti bo sigur ta e parti mental. Dikon? Pasobra tantu bal mi a pone un porta ku tin su bon lòk, su bon protekshon, pero mi ta lag'é abrí. Korekto. Tantu bal ku, digamos, mi tin un lugá, mi ta pone un security sinti nan. Nos sa e senarionan ku nos ta mira tur dia. Bo e haña security òf e ta riba su pin, òf ku yama riba su whatsapp, òf e ta besa wak telefòn, òf e ta wak e korant, ya la bòlta e korant un sinku bia. Sí, sí, sí. Si e no ta na soño. E no tin tempu ku tinu pa lokual ku ta drenta, lokual ku ta sali, ta tantu bal. Pasobra e parti mas importante ta e parti mental. Tin bia mi ta kue awor aki komo tin ora polis bo ta ña bo ku kasonan kaminda ku un hende ta yega un kaminda bo ta mira ku tin tende hende ta straño pero bo sa ai no ta nada mi ta bai tòg hende ta traka bo ora bo bai puntra bo ta bisa pero maña kai tabata straño bisti n'e momento ei pasobra awor aki ta hasi un kalor eifonan. Pero hende ta bisti tur na manga largu ku kapushon, ku pèchi, ku kosnan bisti. Sí, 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 sí. Anto ta kosnan ku bo tin di ta alerta bisa tende, e kos ei en ta klòp. Ke wer ku nos siña wòki. Sí. Òf anochi bo ta mira hende ta kana ku un bril di solo pretu pretu na su kara ku un pèchi ta wak abia abou. Ey, e koi en ta klòp. Dus ora bo mira einan ta bai pa bo detektá e peliger pa bo kuminsá tuma akshon. Sea mi akshon drenta den kas, sera porta. Òf, mi ta bai den un estado di alerta ku si mi tin di kore bai, òf kisas mi tin di bringa defendé mi mes. Pero, ya bo tine na bista ku bo ta kuminsá wak, Hey, hende aki ta straño, ke men mi tin di kuminsá prepará ku lo mi tin di tuma akshon. Korekto. Anto bo bia ta bai kon lié bo ta detektá e peliger. Ta meskos ku si bin un kalamidat. Si nan bisa bo tende, tin un orkan ta biniendo den nos direkshon. E ta wòki pariba di Trinidad, e sigui mantené su su ruta, e ta yega Kòrsou den 48 ora. Bo tin mas tempu pa bo por prepará. Prepará, korekto. Ku si diripiente el a forma riba nos mene tempu di orkan Tomas, ku bo por bisa ata nos a nos di sorpresa ku bo no por hasi muchu kos. Entonces ta mesun kos, kon bo ta detektá ku e kriminal òf e gai ta un potensial kriminal pa ku e hasi algu ku bo. I mayoria bia si ba mira, el a mira ku bo tine dor, ku bo tambe ta alerta, E e ta ta legu mai desviá. kos. Sí, Ta e desviá. tambe ta, e tambe ta Pasobra kore tur risiko. kriminal, tur kos, tur guera ta wòrdu ganá dor di sorpresa. Usa sorpresa den tur guera bo ta wòrdu ganá. Dus si e mira ku tende seka bo e faktor di sorpresa a kai na awa, E ta deshasí di e idea. Ya. Dios semper ta bai pa bo detektá na tempu. Awor, señor Gomez, di ke manera nos por, ya den e rekta final di nos entrevista, di nos kombersashon, mas ku un entrevista, nos por orientá nos komunidat pa nan, komunidatnan ku no tin ni un plan, komunidat ku ni sikiera ta hasi uso di un WhatsApp pa komuniká ku otro, su bisiñanan, komunidat ku no tin un plan di vigilansia, Paso tin lugánan masha bunita trahá, pero ku no ku no a wòrdu será. Anto nan ta habrí pa sirkulashon di hende, di outo. Tin te asta lugánan ku tin un bewaker, ku tin tur sorto di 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 barera pa drenta, pero nan ta habrí bo porta laga bo drenta sin sa ken bo ta, unda bo ta bai. Anto tantu bal bo tin un bewaker e konta en ta funshoná. Mi a yega bai masha hopi lugá ku mi ta bai mi ta haña un bewaker, bon dia, asin ya nan ta habrí porta pa bo. Anto esei ta kosnan. Ku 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 bo mester eksigí. ora ku bo ta kontratá e servisio. Poko dia pasá m'a komprondé ku ta tin un style di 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 enkuentro entre polis ku un kompania di siguridat X, no ta importá kua, ku un grupo di habitantenan di un sektor. Ta kosnan ku ku ta tumando lugá awo ku ku frekuensia? Sí, wak, na mi papia di Kuerpo polisial awor aki a kuminsá ku tiki tiki ta organisá barionan i stimulá nan pa nan tin kuminsá lanta neighborhood watch anto tambe pa tin bo whatsapp group. Tin algun bario ke ta funshoná hopi bon ku bo tin e parti ku nan tin whatsapp group anto den whatsapp group tin ku e ora i tende ki akshon ta tuma. Pa mi ku e komo ehèmpel. Bo tin ku tur bisiña den e WhatsApp group for esun mira algu straño, bo ta alertá bisa tende mi ta mira un outo ta pasa den anchi kinan. Ya bo a alertá e otonan, anto e solo echo ku segun e outo ta bini ku nan ta bè ende nan ta djis sende lus riba e porch òf sende lus si algu òf hasi un tiki bochincha, abri wak kòrtina mene ey un outo ta pasa ei. Ya kaba. Bo ta duna un señal ku ta alerta. E, juist. Bo a duna un señal ku bario ta alerta i e kriminal ta bisa esun sei. Mi ta pa bai e kas ei, pero a ta bisiña hende sali, lus ta sende, e ta kambia ta bai. Anto e ta eksitoso pasobra ta probá ku den sierto dje barionan e kriminalidat a baha drástikamente dor ku uni. Pasobra trobe nos tin di bai bèk riba e sistemanan di ántes kaminda bisiña ta wak kas di otro. Polis ta ña nan tin ora den kasonan kaminda ku bisiña ku bisiña no ta biba ku otro pasobra den ekis bario segun e un outo yega straño para na kas ba alerta e bisiña e ta bisa si ta seka mi el a bin ta fe bo asuntu ku el a bin hasi kos un dente ke sami ku el a bin seka bo ke el a bin hasi. Pa mi ta un auto straño. Anto bo ta ña bo ku hendenan di sue ta bin, ah, bo wak bo me kas, wak bo yu, wak kiko. Anto ku e ta pone ku bisianan ta bai fi otro. I danki Dios tiki tiki ta bini i awoki komo polis den parti di kuerpo polisial nan ta bezig si pa nan kuminsá stimulá barionan pa bin hasié huntu, pero no solamente hasié huntu pero stimulá tambe eigenlijk pa tin e sentido, e konsiensia kon bo ta protehá bo mes, pasobra al final del dia bo seguridat ta bo propio responsabilidat. Claro, claro, claro. Nos mes tambe laga nos pone pa ku nos kompania nos ta duna training tambe di security awareness pa ku hendenan ta na altura kinan ta hasi. Nos ta train personalnan di security diferente kurso pa ku securitynan. Pasobra nos tin di kòrda un kos ku. Ya, nos ta ku'e nos sistema di enseñansa ku tin bia ta muchu di focus riba e hulandes, pero laga nos ta sinsero nos tin komo ta kalkulá ku tin komo 3000 agente di protekshon i seguridat atra. Awor si nos tin e stranhero ku ta inkluí, nos ta inkluí den nos sosiedat, esei ke mende tambe ku e mester por traha su trabou. Na un manera bon, anto tòg sigui un kurso ku e tambe ta komprondé. Korekto. Pasobra tin tiki mas difísil pa e, laga nos pone, e e e konsiudadanonan latino òf di otro pais ku e hulandes ta difísil, pero e ta komprondé papiamentu. Anto den e papiamentu ei sí nos por pone ku nos ta duna e kurso na papiamentu ku e ta haña mesun materia ku si el a haña na Merka, si el a haña na Latinoamérika, si el a haña na Europa. E ta ñe na mesun manera ke ta ñe training. I fuera dje esei tambe nos tin nos pagina di Facebook ku ta Zemog Security Training ke men bo por like, follow us, anto hopi bia nos ta pone algun tip riba dje ku nos ta kompartí ku hendenan i foral pa nos ta na altura ora ku nos tin training ku ta bin kuné ku hendenan tambe ta na altura di kiko tin. Pero diariamente nos ta pone Algun tip di prevenshon ku ta papia di seguridat i protekshon en general kaminda hendenan por tòg wak algu anto asina yuda promové nan pa nan protehá nan mes i pa nan biba sigur. Korekto. Ami ta konkluí ku loke nos a bisa na inisio. Dios dijo, Ayúdate ke yo te ayudaré. Korekto. Bo tin ku hasi bo parti. Awendia, eshonan, e kos no ta wega mas, e kriminalidat ta haltu pero ademas agresivo. Un alto índice di agresividad. Den e manera kon nan ta presentá, anto nos mester ta bon prepará. I ama ami ta kere ku e mihó kos, kon kon nan ta bisa, la guerra que mejor se gana es la que se evita, ke men no ta rekomendabel pa bo bai enfrentá un malechor, pa bo bai, bo sa, tin bia bo ke defendé bo kosnan, pero bo tin ku defendé primeramente bo bida. Pasobra bo ta i pa bo famia. Anto importante ta ku si bo ta aktua preventivo, ménos riesgo tin ku mañan bo tin ku enfrentá un situashon ferfelu, paso si bo ta aktua preventivo e kosnan ei tin ménos posibilidat di sosedé. Señor Gomez, mi ta apresiá bo bisita, mi ta agradesido ku bo a aseptá nos invitashon pa nos pa nos motivá nos hendenan, nos barionan, nos komunidat pa inisiá un jornada di komunikashon primeramente. Mi ta contento cu mi a haña un invitacion di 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 mi bario caminda mi ta biba pa bo aki nos por haci. A mi haña el masha great y den un fin di siman social nos a reuni y nos a bin cu diferente probabilidad, posibilidad pasobra nos como ciudadano tambe mester haci nos parti y esey ta algo sumamente positivo den e situacion cu nos ta bibando aden. Un placer, danki na bosnan tambe pa e sintonia y nos ta warda bo mañan seis ora en punto pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsou, un feliz anochi.